Grammar Point 3. Il presente. Il verbo dolere. Present tense. The verb dolere. Please repeat after me. Dolere. To be hurt. A mi duele. A mi duelen. A ti duele. A ti duelen. A il, ella, usted li duele. A il, ella, usted li duelen. A nosotros, nosotras, nos duele. A nosotros, nosotras, nos duelen. A vosotros, vosotras, os duele. A vosotros, vosotras, os duelen. A ellos, ellas, ustedes, les duele. A ellos, ellas, ustedes, les duelen. Please note that the conjugation of the verb doler is similar to the verb gustar. Por ejemplo, mi duele el estómago. A ella le duelen las manos. A nosotros nos duelen las orejas. A su hija le duelen los ojos. Next, we'll move on to section 17-3. Practice questions. See you in the next video.